Yang kita tahu ngorok itu kan tidurnya jadi nyenyak gitu. Benar, Gara-gara kartun itu. Iya, iya. Keluar huruf Z. Padahal ngorok itu menyeramkan. Oke, kenapa? Banyak yang akhirnya gara-gara ngorok itu develop stroke. Karena ngorok itu sebetulnya nafas kita terhambat saat tidur. Jadi suplai oksigen ke otak pun juga terhambat. Dan kadang itu yang bisa menyebabkan akhirnya otak kita kekurangan oksigen. Yang terjadi ketika ngorok itu adalah biasanya nih di sini ada timbunan lemak atau lidah kita masuk ke dalam yang akhirnya kita nafas lewat mulut dan terhambat. Input nafasnya itu sangat-sangat berkurang. Makanya biasanya mitigasi ngorok itu adalah kita plester mulut supaya nafasnya lewat hidung. Iya, iya. Dan banyak juga sebenarnya sains juga bilang nafas lewat hidung itu jauh lebih baik ya dibandingkan lewat mulut gitu.